Kui otsid usaldusväärset söötaklenide, forellide püüdmiseks jõgedes või troutra formaadis, siis vaata kindlasti seda videot. Minu nimi on Hubert, tean Libra Lures ja täna on mul hea meel tutvustada teile meie järgmist sööta. Täna näitame teile, kuidas seda saab rakendada, kuidas seda vees liigutada, aga eelkõige räägime ka sellest, milliseid kalu selle söödaga edukalt püüda saab. Viimasel ajal oleme välja toonud tõesti palju uusi tooteid, kuid täna tahan teiega arutada sööta nimega Larva. Alustuseks tuleb Larvast rääkides mainida, et tegemist on sööda, mis kuulub trout-seeriasse. Trout-seeria on spetsiaalselt pühendatud jõeforelli, vikerforelli ja kõigi selle kala erinevate vormide püügiks. Siin on 20 tõestatult hästi toimivat värvitooni, mida saame alati vastavalt veekogul valitsevatele tingimustele valida. Ja mis on selle seeria juures kõige parem, lisaks sellele, et need on valmistatud spetsiaalsest materjalist, mis tõesti maitseb kaladele ja kui nad meie landi lähedalt mööda ujuvad, ei jäta nad seda peibutist tähelepanuta. On need ka suurepäraselt jäljendatud. Ehk siis rääkides sellisest vastsest, mis, nagu nimigi ütleb, on lihtsalt ideaalne jäljendus looduses esinevast vastsest. Mis on lahe, vastse puhul on meil siin tegemist koguni 3 erineva suurusega, alustades kõige väiksemast, 30 vastsest, siis 35-sest ja suurim mudel on 45-ne. Alati saame sööda suurust kohandada vastavalt veekogul valitsevatele tingimustele ja sellele, milliseid kalu me loodame püüda. Kuigi räägime siin ühest mudelist, millel on lausa 3 erinevat suurust, on olemas ka 4 erinevat lõhnaversiooni, millest üks on täiesti lõhnatu ehk Noscent. Minu 2 lemmikut on juustu ja grillilõhnaline. Need toimivad jõgedel alati suurepäraselt, samuti ka küüslaugu aroom. Jah, härra! Küüslauk, mis on eriti populaarne just troutra tüüpi püügikohtades. Ta istub. Selline vikerforell ja väike vastne. Ja siin on meil juba purgist välja võetud 35 vastne. Vaadake neid kõige peenemaid detaile, mis on sellesse landi sisse pandud. See on uskumatult tõhus, aga mis kõige tähtsam, väga universaalne. Mida ma mõtlen? Kui ma püüan jõgedes, kasutan kõige lihtsamat rakendust, mida kohe teile näitan, nii et see lant ei teeks sõna otseses mõttes ühtegi liigset liigutust. Kui te tähele panete, siis see on kergelt banaanikujuliselt kõverdatud ja tänu sellele, kui mul on tamiil pingul, on see lant otse konksu otsa lükatud ning teeb B-sõrna lehviku liigutuse, mida te varsti ka ise näha saate. Teine asi, mis minu arvates on siin samuti suur pluss, on see, et tegemist on ujuva landiga. See materjal on ujuv ja ujuv. Tänu sellele saame laiendada kasutatavate rakenduste valikut, lisades juurde näiteks dropshoti, külgtrossi ja siis see land, kuigi me varustame selle teistmoodi, jääb samaks landiks, kuid käitub täiesti erinevalt. Ehk tegelikult, kui ostad sellise purgikese, on sul minu arvates 10 erinevat püüdmise viisi, et alati kohanduda meie püügikoha pirtsakate kaladega. Ja nüüd näitan teile, kuidas sellist lant varustada. Siin on meil selle vastse algus. Torgime konksu siit poolt läbi. Ja ongi kõik. Sel viisil relvastatud vastne töötab vees üsna kõvasti, isegi kui seda pidevalt sisse kerida. Vaatame, kuidas see vees käitub. Teine viis on torgata see konks teiselt poolt läbi. Tänu sellele on see lant sirgem, mis tõttu ta tegelikult ka vähem kõigub kerimise ajal, peaaegu üldse ei tööta siis. Ja siis anname kogu mängu oma ritvaga.
Need olid 2 peamist meetodit, mida ma vaste relvastamiseks kasutasin. Muidugi võib seda varustada ka pliistpeadega, mitte ainult wolframist. Seda saab varustada ka, nagu ma mainisin, tšepuraškaga täiesti probleemivabalt. Siis käitub see lant vees väga kenasti. Aga mis on oluline, kui vajate rohkem teavet selle kohta, kuidas meie lante varustada, leiate selle alati meie uuest kataloogist, mis on saadaval veebilehel libralures.com. See olekski kõik vastsete kohta. Uskumatu lant, mis on mul alati karbis kaasas, eriti hooaja alguses, mis juba läheneb. Siit kohalt tahan teid tänada ja kutsuda ka TikToki, Facebooki ja Instagrami. Sinne postitame kogu info meie lantide kohta. Kindlasti vaadake sinna, kui olete uudishimulikud, sest sinna paneme ka üles kalad, mis on püütud just Libraluresi lantidega. Näeme juba järgmises videos.